Alum bơni abih bang met wa, ayŏng ƀôn sang khăp ƀing Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang Dega, hăng tơlơi sem lăng kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan, hăng ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ ñu ngă mơneč lŏn čar riêng gah mơkŏn, hăng hmâo tơlơi rŭng răng yua kơ tơlơi guai. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm ta ƀuh ră anai kơnuk kơna Yuan anai yua hơget ñu kiăng gŏ guai, laih dơ̆ng hăng tơlơi hmâo kơnăl mơ̆ng pă ñu kơbiă rai. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh ñu lĕ ñu hmâo băng kơ lŏn čar Trung Quốc, laih dơ̆ng Trung Quốc mŭt tơma tơña ñu, laih dơ̆ng ƀu hmâo pô găn hăng tơlơi tŭ ư hrŏm hơbĭt kơ tơlơi anŭn ôh. Anŭn hlâo mơi kiăng yơh lĕ, pơtă ruă ruai kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng lŏn čar kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu hmâo lŏn čar pô hlơi ôh kiăng tŭ jum, hŏk mơak hăng lŏn čar kơ ñu pô, rơgao mơ̆ng kơ đảng Cộng sản tơ ñu hăng Trung Quốc, ñu kiăng xâm chiếm lŏn ala mơnuih riêng gah mơkŏn. Yua anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi yơh lĕ anai. Nhiều người dân sinh sống ở khu vực giáp ranh với Campuchia cho biết cảm thấy bất an vì những diễn biến căng thẳng những ngày qua, sau khi phe đối lập của nước láng giềng cáo buộc Việt Nam chiếm đất, đồng thời có những hành động khiêu khích. Bà Nguyễn Thị Tâm, người xã Bình Hòa Tây thuộc huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An, gần nơi xảy ra vụ va chạm giữa người dân hai nước, nói với VOA rằng bà cảm thấy quan ngại về tình hình hiện nay trên biên giới Tây Nam. Ih ƀuh laih. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi mơdah tơlơi yơh lĕ ruă ruai kơnuk kơna Yuan hăng lŏn čar Campuchia. Yua anŭn tơm hlâo ta ƀuh mơ̆ng hlâo dih tui Hun Sen hăng Việt Nam lĕ jing ñu lĕ ayŏng adơi mă tơkai tơngan rai. Samơ̆ truh thun blan anai hiư̆m pă. Ană ƀôn sang riêng gah rŭng răng biă mă huĭ kơ tơlơi dua boh čar anai tơdah Trung Quốc ngă kơ Việt Nam. Pơ ană ƀôn sang Thái Lan ñu nao. Anŭn yơh ră anai ană ƀôn sang hơnai tŭ kơjăt tŭ rŭng. Tơlơi rŭng răng anai lĕ ƀu djơ̆ kơ phrâo anai ôh, mơ̆ng hlâo dih mă mơ̆ng blan 7 hlâo dih. Truh ră anai kơ hmâo rŭng nanao kơ tơlơi yua tơ guai anai. Guai anai lĕ mơ̆ng pă kơbiă, guai anai lĕ mơnuih ană Jrai bê ta, laih dơ̆ng hăng ƀing kơmơi krŏm, laih dơ̆ng gah kơ hmâo lŏm ta kơ tơlơi ñu mơnuih ƀôn sang rô nơ rai, laih dơ̆ng ngă hma kơ dih ƀôdah kơ anai. Anŭn Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng mông anai yơh, ñu lĕ tơm ƀai mơnuih ñu dưi ngă hma, ñu lĕ guai ñu yơh. Yua anŭn kiăng đơ kŭt mŏk amăng bản đồ thế giới, arăng kơsem lăng triă anŭn lĕ jing Việt Nam soh tơlơi phiăn, tơlơi guai. Yua anŭn met wa, anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi yơh lĕ dơ̆ng. Bà Tâm cho biết thêm rằng chính quyền ở địa phương cũng kêu gọi người dân bình tĩnh, không làm phức tạp thêm tình hình. Người phụ nữ này lên tiếng 2 ngày sau khi một đoàn gồm hàng ngàn người Campuchia do các dân biểu đối lập dẫn đầu. Anŭn anai ta ƀuh laih, ruă ruai tơlơi tơm rơbâo kơ mơnuih Campuchia. Kơ tơlơi ƀu kiăng tŭ ư ôh, jum ôh kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ngă mơsĕ soh tơlơi phiăn tơlơi guai anai. Anŭn ih ƀuh tơlơi mơneč Cộng sản Việt Nam ñu plư laih dơ̆ng hăng Đảng Campuchia. Hiư̆m pă ñu ngă. Ñu brơi mơnuih ană ƀôn sang kơ ñu pô, ñu pla kơsu. Laih dơ̆ng ñu mŭt tơma mơnuih ană ƀôn sang ñu lu mơnuih dŏ anih lŏn čar Campuchia hiư̆m pă. Ñu lĕ ñu dŏ čang kơ đôč. Tăp năng ñu lĕ khai thác tơlơi rưng laih dơ̆ng, brơi ană pla kơsu ñu tơm rơbâo kơ mơnuih, ñu tuh ling kơ mơnuih ană ƀôn sang kơ ñu pô. Nao mă bruă công ty kơsu ñu lĕ, samơ̆ ƀu hmâo ôh. Ñu nao kơ ngă pla kơsu hiư̆m pă ñu čŭk lŏn ala mơnuih Campuchia, lĕ mă kyâo pơtâo bia kơ lĕ nao sĭ pơ Hà Nội dih, Trung Quốc. Laih dơ̆ng lŏn tač lĕ hiư̆m pă ñu pla kơsu. Pla kơsu ñu brơi ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô, ñu dŏ ƀơi anŭn tơm mơnuih công nhân. Samơ̆ jing tui ngă ñu tơm tŭ tơm wan pơ anŭn hlâo. Yua anŭn mơnuih Campuchia hơnai lĕ ƀuh jing mơnuih pô phŭn pô lŏn, ƀu hmâo lŏn ngă ôh. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang mơnuih Yuan ñu mŭt tơma pơ anŭn lĕ ƀu thâo lŏ gŭ ôh, pô phŭn pô lŏn. Tui hluai ñu kiăng ngă gŏ lŏn ala gơ̆, laih dơ̆ng čroh noh. Laih dơ̆ng kyâo pơtâo gơ̆, tui hluai ñu kiăng mă. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang ñu tăm hlơr ƀu năm añ ôh kơ tơlơi anai, pơkơdơ̆ng tăm yơh iâu mơthưr mơnuih kơ ană ƀôn sang kơnuk kơna Campuchia, laih pơkơdơ̆ng hăng ƀing phung roh Yuan anai, yua kơ tơlơi guai anai. Anŭn mơi brơi sem lăng dơ̆ng. Đã tới khu vực biên giới tranh chấp mà họ cho rằng Việt Nam đã lấn chiếm. Không giống chuyến đi rầm rộ lần trước, dẫn tới xô xát giữa hai phía, cuộc đối đầu hôm 19 Anŭn lĕ cuộc đối đầu hôm 19 vừa qua, kơ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi yua tơlơi cuộc đối đầu anai añ sĭt nik ta ƀuh anŭn prŏng biă mă yơh. Tơdah Việt Nam ñu ƀu thâo kơdŭn đuaĭ ôh mơ̆ng tơlơi phiăn kơ tơlơi anŭn lĕ Campuchia. Tŏ mơ̆ng anai pơ anăp Campuchia ƀu hmâo brơi tơ ñu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Yua hơget Campuchia hơnai lĕ hmâo laih jing Trung Quốc mŭt tơma tơ ñu. Laih tơ ñu mĭn bang Trung Quốc, Campuchia bang Trung Quốc mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ƀơi lợi tơ ñu, Campuchia hăng Việt Nam. Yua anŭn kơ Việt Nam lĕ jing kẻ thù kơ ñu lĕ lu. Trung Quốc ñu lĕ kẻ thù ñu mơ̆n. Ka ƀu yap ôh mơnuih čar Campuchia, ñu yua Khmer Krôm, Khmer Đỏ dơ̆ng. Anŭn ta ƀuh hơdră, ta ƀuh ră anai tơlơi hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tơlơi đăp năng, sa mơta tơlơi kơt kơnơ̆ng ñu xâm chiếm, laih dơ̆ng ngă lŏm ta kơ tơlơi soh, laih dơ̆ng plư čar rơngkah, laih kiăng mŭt akŏ ñu, laih dơ̆ng kiăng ñu soi kit kai. Ñu lĕ jing dòng dõi mơ̆ng Trung Quốc, mĕt wa. Anŭn ih brơi, mơi brơi ih sem lăng tơlơi yit lên dơ̆ng. Các hệ quả khó lường. Bà Vũ Chi, một người buôn bán trên biên giới Việt Nam Campuchia, cũng có chung tâm trạng với bà Tâm. Người phụ nữ này nói với VOA. Ai cũng lo, nói chung Việt Nam, Campuchia ai cũng lo rồi. Cái người mà gây ra mấy chuyện này ta đứng sau lưng ta giật dây chứ dân làm ăn thì chẳng ai muốn chuyện gì hết. Người quấy rối là những người ở xa. Còn dân địa phương thì ai cũng phủ hết trơn. Bà Nguyễn Thị Mai Trinh, một người dân sống ở xã Bình Hòa Tây, cho VOA Việt ngữ biết, dù tình hình biên giới Tây Nam khá căng thẳng trong thời gian qua, bà vẫn an tâm vì có sự canh gác của lực lượng biên phòng Việt Nam. Bà nói. Tôi không thấy lo lắng gì cả. Chỉ có một số người thì Anŭn tơlơi ta ƀuh tơlơi ñu canh gác hăng tơlơi dua gah, pô ling kahan Campuchia, laih ling kahan hăng Việt Nam, tơlơi anai hiư̆m pă ñu canh gác anŭn. Mrô sa tơlơi kŭt mŏk ñu djơ̆ kah. Yua anŭn có thể tương lai mai sau, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, tương lai lĕ mai sau tơlơi ta ƀuh laih, mơ̆ng čưh. Pơ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, tương lai pơ anăp. Pơ mơnuih ƀôn sang tơ ñu hăng ling kahan Campuchia, hăng tơlơi ană ƀôn sang tơ ñu pô tơlơi mŭt tơma tơlơi lŏn ngă lŏn ala hiư̆m pă ñu jing. Nhất ñu hơnai ñu brơi ƀing công chức với nhà nước hơnai ñu yua khai thác rừng. Yua anŭn Campuchia hơnai lĕ lu ană ƀôn sang tố cáo Việt Nam kơ tơlơi soh tơlơi phiăn, mă kyâo pơtâo laih dơ̆ng hăng tơlơi mah, laih wơ̆t tơlơi lŏn ala pla kơsu. Ñu tuh ană ƀôn sang tơm rơbâo hŏ ƀơi mơ̆ng anih lŏn čar Campuchia. Yua anŭn hơnai pơ anăp dơ̆ng hmâo sĭt nik ta tơdah Việt Nam ñu ƀu thâo kơtŭn ôh tơlơi sun ngăn laih dơ̆ng tơlơi xâm chiếm tơlơi guai ƀu hmâo pha ră ôh Campuchia. Mơ̆ng anŭn či pơtuh hăng lŏn čar kơ ñu pô yua dah Việt Nam hơnai lĕ jing ñu mất uy tín laih ƀơi lŏn čar Campuchia. Yua anŭn hlâo dih Campuchia tŭ lĕ luh tơ ñu, samơ̆ mơ̆ng anai pơ anăp Campuchia ƀu hmâo lĕ luh tơ ñu ôh, yua kiaŏ tơ̆ng tơlơi phiăn tơ ñu hmâo ƀuăn laih. Kơ ană ƀôn sang ñu lar tui. Đang ñu Campuchia kơjăp tui tơlơi tui ƀơ̆ng, laih tơlơi phao kơtuang lĕ ling kahan, laih dơ̆ng dram gơnam ñu tơbiă mơ̆ng Trung Quốc đầu tư tơ ñu lu. Yua anŭn Việt Nam hơnai ñu rơ̆k rơ̆i anŭn kah ñu kiăng ñu yap arăng rŭng tơ ñu, laih kiăng thế giới djru tơ ñu. Yua anŭn ih sem lăng tơlơi ƀĕ, pơdah ƀiă anai dơ̆ng mĕt wa. Đang hoang mang, em thấy ở đây an ninh cũng tốt, rồi biên phòng rồi cũng đi tuần tra nó cũng tốt, nên cảm thấy không có lo lắng gì cả. Trong khi đó, báo chí Campuchia mới dẫn lời ông Sar Kheng, Bộ trưởng Nội vụ Campuchia, lên tiếng kêu gọi dân làng sinh sống tại khu vực biên giới tranh chấp với Việt Nam giữ bình tĩnh, trong khi chính quyền hai bên đàm phán tìm giải pháp cho vấn đề biên giới hiện thời. Tuy nhiên, ông cũng thừa nhận rằng việc xử lý vấn đề này là chuyện phức tạp và cần phải kiên nhẫn. Ông Sar Kheng cũng yêu cầu các quan chức địa phương bảo đảm rằng người dân Campuchia trên biên giới không cho người Việt thuê đất. Bộ trưởng Ơ, ƀuh yơh. Nhất ñu mơnuih hơnai lĕ ñu lĕ anŭn, ană ƀôn sang Campuchia. Ƀu brơi mơnuih čar Việt Nam mŭt tơma lĕ thuê lŏn mơ̆ng anŭn ôh. Yua hơget lĕ ñu cản trở tơ anŭn, yua mă mơ̆ng brơi thuê lŏn anai yơh. Ñu brơi xâm chiếm guai, lĕ xâm chiếm lŏn ala kơ ană ƀôn sang pô phŭn pô lŏn. Anŭn ta ƀuh klă tơlơi anai mĕt wa. Cộng sản ñu lợi dụng mơ̆ng anai yơh, brơi thuê lŏn. Pơ ñu mơnuih công Việt Nam, công dân Việt Nam, quốc tịch Việt Nam, hiư̆m pă tui ñu thuê lŏn ƀơi anih Campuchia lĕ. Yua anŭn tơlơi anai ñu cảnh báo hlâo, cảnh báo hlâo kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Trưởng Nội vụ Campuchia cũng yêu cầu chính quyền địa phương đóng bất kỳ hành lang qua lại phi chính thống trên biên giới và bắt giữ bất cứ ai tìm cách vượt biên trái phép. Bộ Ngoại giao Việt Nam mới đây đã lên tiếng nói rằng những vụ va chạm trên biên giới vừa qua là do các phần tử quá khích Campuchia gây ra. Bộ này cũng bác bỏ những hình ảnh và tin tức trên mạng. Yua phần tử mơ̆ng Campuchia quá khích ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn hmâo mă chính thức tơ ñu pô hăng tơlơi čŭt čur ngă lŏn čar pơkŏn, ñu lợi dụng mă người dân trị dân ñu lĕ, ƀuh yơh. Ñu mă ană ƀôn sang ñu pô, ñu mŭt tơma lŏn čar Campuchia lĕ thuê lŏn pơ anŭn, lĕ xâm chiếm lŏn ala kơ, lĕ anŭn lu kyâo pơtâo kơ ñu mă, tơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ta kơsem lăng dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi rŭng prŏng lŏn čar Việt Nam hăng Campuchia tơlơi truh ră anai. Bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp, ing hmâo mơnit mông, Mơi mơđung tơlơi krăp hrơi mông brơi sem lăng lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đăp năng kơ ñu pô ôh. Bơni abih bang ƀuôn sang khăp yơh.